house on fire. Drink. Where yuh live, yuh almost put di whole house pon fire? That's right. He drink so much and he go to bed, leave all the gas. But Jesus Christ of Nazareth. So di place start catching a fire or not? That call firemen. But Jesus have mercy, child. Di tenant dem have to call di firemen. My God, yuh lucky. That stinking bitch. I wasn't there. So if I did was to burn, I wouldn't burn. I was by my daughter. My friend, my friend, I love this girl. I wasn't there. My friend is crazy. My friend seh di house on fire, she wasn't there. But what the hell? It can burn on a canal, she wasn't there. That's right. My friend is crazy, love. No crazy, but yuh tell, he lucky. I go burn, and I then Canarsie. That's funny, man. Di fire to come down and meet mi. So mi a walk down di road. Stop and pick up di two man when mi go. Two man a come work. Dem work, dem nuh work today. I have two sneakers I bring out there. I just bring them out and leave them with a friend. So late hours? Nike. It's a late hours, so yuh make money this late hours. I hope I make something. In the name of Jesus, I hope yuh make something too. I think I just come. I hope yuh make something too, right? Johnny, Johnny. He said the Asian guy come and get seven pair, $15. It's okay, no worry about that. Don't make. Hi, baby, big up yourself. A who yuh know? A who this people? A who this? Big up to baby, big up, big up, big up. Seh big up all around, big up to Jamaica. Who yuh want to big up to? A yuh too, this Big up to you, big up to you, big up to me, big up to me. Thank you, baby. Big up to. Love you too, baby. All right, mi go all around go look mango for $1 cause mi cheap. When I come back, I say, "Cause that's the cheapest place. $2 still have dem for." Down deh seh 2 for 5 or $3 for one. At least yuh have $2 for one here. So, not too mi cheap, mi go look dollar mango. If yuh can't find it, I eat that. So, yuh know, $2 or $1, mi can't spend no more than that. Hello, people. Mi nuh show off, mi deh a foreign. Mi broke yuh ass. Yes, so mi deh yah. I look mango right now. Dem is a dollar, but some a dem look like man spoil already. Let mi make sure seh it good. Mi can't buy no mango weh spoil. All a dem a spoil. Mi a get di $2 one. Hi, darling, how are you? $2. You don't see me? Mi seh, "Hi, darling," yuh nuh answer me. How are you? I keep saying, "Hello, darling, hello, darling." I know now. You talking about not working tomorrow. Yeah, who this a give mi kiss? Who this be? Oh, mi friend. Oh, God, I go love mi, that's my friend. One a mi fan dem, one a mi big, big fan dem. Yuh find di other page, Olivette Nicole Smelly? No! Oh, God, yuh fi find Olivette Nicole Smelly. No! They hacking to the other one. No, we wondering what's going on. Yes, dem hacking to, but mi deh pon di next page, same way I go along. Same way, I don't know. No. Olivette Nicole Smelly, look fi it. Lord Jesus, mi run into mi people, and mi seh mi people dem love mi. And mi pretty friend this. Love you, baby. Love you, yo, baby girl. Don't worry about the face. Say hello to Lisa. Lisa, tell Lisa where we could find you. Olivette Nicole Smelly. Okay. OLIVET NICOLE Smelly, SMELLIE. Same name. This a YouTube, this, yuh know, and on Facebook, this a YouTube. We have fun right now. Never mind. All right. Have a good evening. Don't forget, yuh know. All right. Yeah, mi number, take mi number. 34, take mi number. Must start call mi phone now when this number yah go off. Wait, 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 wait. Mi a try fi nuh get mi now, cause di whole world a go start call mi. And mi can't get no peace. Fi change, look, it's a old drawers mi have on. Yes, baby, I love this girl. You see, she's a true, true trooper, man. She's a good friend. She love mi from day one. Dem hacking it, a try shut di famous down, but dem can't stop it. Mi too mad fi get lost. Okay. 469 3874. Right? Oh my God. Yes. I love you. All right, big up yourself, sexy. All right. Yes, all right. I'm gonna look the mango inside. Mango finish next month. Huh? July, June finish. Yeah, we have right now. So di rotten mango yuh want give mi fi nyam, likkle boy? Go tek yuh rotten mango and rub pon yuh body head. Him out a eye, eh? A come show mi rotten mango. Tek it rub pon yuh body head. A $2 fi one. Missing one. They have $2 fi one, it's good. It's still $4 fi two. Yes, baby. Next month, no more. After next month, no more mango? Next month. Mi need fi go back a mi country. That's why mi need fi go back a Jamaica. Go climb tree like a tomboy. Me, I went to Jamaica. I went to Jamaica, me no, no more. Everything expensive. Jamaica? Yeah. Mi fi go walk up inna di bush. Mi fi go walk inna di bush. Is where mi come from. Watch him, the money is coming. It finish quick, quick. Money finish quick in Jamaica. Yes, yes, yes. My grandson go to wedding Jamaica, you see. Yeah, spend a lot of money. Oh, you make a big money. You married to Jamaican? You make a big money, but money finish quick. Yeah, money finish quick, very quick. Long time I go to Jamaica. Money finish quick like how di man dem finish quick. Dem nah no use inna bed. That's how di money finish quick. 1978. Yeah, yeah. Dancing Bob Marley. So this Bob Marley, Montego Bay, so now Jamaica beautiful, but plenty Haitian people. Everything money say goodbye. Jamaica, I know you, I love you. Hot chicken. Oh, shit. I love my people, man. Hot chicken. When I come outside, I meet nice people. Very nice people. My daughter-in-law, sorry, she from Jamaica. That's okay. Good family. Yeah. Your daughter-in-law is from Jamaica? Yeah, I have one Guyana, one from Jamaica. One, you have two daughters? Leave, I pay, I leave. When I'm not pay you, I'm coming, money gone. Ah, baby? Make it for me. Two daughter you have? Huh? Two daughter you having? No, one daughter, she marry for from Jamaica. My son again marry for from Grenada. Family like India. That's good, long as they're good people. Yeah. You have Everybody good. Everybody That's good. That's very good. God is good. Everybody good. God is good because, you know, marriage is good. Yeah. When you're married, you get blessing. You get a lot of blessing when you get married. Thank you. Have boyfriend in the college. In the college. All right. Oh, that behind me. All right, big up yourself, baby. Big up yourself. All right. All right, thank you, my love. Big up yourself, my darling. I love you. I love you. Mwah. Mwah. All right, mi a come out now.